við erum þetta uppfinningsdáttur og vekk á Ísafri. Erum með svona tölnustandar. Já, sem erum við mjög kettur. Hvernig opnuðu hér? 21. júní í fyrra. Ok. Og það svona pönningkostar á Þjóðum. Ok. Hann hefur verið að vinna til þjóðum. Já, ok. Hann var hann er þetta. Vamma. Hann bara mikið af interiörum og gæða. Thank you.